Salam alaikum habibati, j'espère que vous allez bien. Alors Elegant Muslima est revenue avec une nouvelle vidéo. Cette fois-ci, je vais partager معاكم comment je congèle mes aliments au congélateur. Alors pour ma part les filles, j'ai pas un très grand congélateur, donc عندي غير un petit fraiseur. Donc عندي vraiment حوايج قلال اللي نكونجليهم. Ou personnellement, j'aime pas congeler le mec là, je préfère faire les trucs frais. يعني يكونوا هذاك وين تنداروا. كما راكم تشوفوا هنايا je suis en train de préparer le citron. هاد la vidéo c'est une recette détaillée de la citronnade tunisienne. Ensuite, je passe aux fruits. Alors, allez, je congèle la fraise البنات parce que la fraise هنايا عندنا غالية. Des fois, la boîte توصل jusqu'à 4 dollars ou des fois يديروا 3 à 3 dollars ou la 4 à 3 dollars. Donc, je profite ندي كمية qui veut dire une bonne quantité. نغسلها bien comme il faut avec de l'eau et du vinaigre. Je fais pareil avec les poires. وهنايا سي ابري توت نوي في لو كونجيلاتور كيف تاع حطيتهم ليله كامله في الكونجيلاتور. راكم تشوفوا ماشي متلاصقين، كل حبه عند اختها، وكي نجي راح نجبدهم فاسيلمون كيف دير جو برون لا كونتيتي كو جو ونستعملها. كنت قادره البنات نشي لي فروي كونجلي ديريكتومون نستعملهم، مي جيم با يا د لاسيد سيتريك فيهم. دونك فوالا جو بريفير افوار دي برودوي اورغانيك peu de quantité mais peu et bien, voilà. Donc comme je vous ai dit, je préfère 1000 fois avoir mes aliments frais. ما نحبش كونجلي غير فريمون الا كانت حتمت عليا. ودركا نفوت للدبشه تاعنا كما نقولوها حنا ناس الشرق، هي الدبشه تقولوا لها نتوما الحشيش، كان يقولها القصبر تاني. نبدا نحيها في لو روبو، سي بلو فاسيل. اللي ما عندهاش لو روبو تقدر تستعمل الموس ولا القطاعه هذه. كما قلت لكم انا غرستها في لو جاردان، هاد الكميه شيتها جوست بور اورجونس. كيما تكونش عندي تاع لو جاردان كما تعرفوا ça met du temps à repousser. Je passe maintenant au fromage cheddar que j'achète عند بيجي، تقدروا تلقاوه عند سامس كلوب ولا كوسكو تاني. alors je préfère l'acheter هكذا ونرابيه وحدي. كنت قادره نشريه déjà râpé mais c'est plus cher. Quand je peux économiser de l'argent, je ne vois pas l'intérêt d'aller dépenser plus car je peux le faire seul à la maison. Donc je le divise des sachets de congélation ونستعملو في البوراك تاعي لي بيتزا etc. ودركا جا دور الشباح، هي شباح الصفراء قسنطينيه. ان شاء الله راح نبارطاجي لكم هاد لا فيديو اون ديتاي، مانيش حابه ندخل في التفاصيل اكثر. استناوها ان شاء الله بروشينمون سور يوتيوب. دونك نغربلو كامل، لازم يكون مطحون سوبر فان. Et je finis par mes viandes blanches et rouges. هنا راكم تشوفوا c'est de la viande hachée، نحطها في des petits sacs comme ça. تسهل عليا خدمه بزاف، surtout au moment de la décongélation. تديكونجيلي en 5 minutes. Et je marque sur le sachet واش راح ندير بها هاد اللحم هادي parce que je les divise en fonction de ce que je vais faire. وهنايا c'est le poulet تاعي كامل. Si vous voulez la vidéo en détail, ça sera avec un grand plaisir. Je l'ai la vidéo، راني عندي المونتاج تاعها، لكن تحبوا قولوا لي en commentaire نديرها لكم. Voilà les filles، نكون كملت مع les préparations تاع le fraiseur pour رمضان ان شاء الله. لكن عجبتكم la vidéo البنات، n'oubliez pas de vous abonner, de me laisser un petit like et de me commenter surtout pour savoir وين راني رايحه بها. Voilà البنات، نشوفكم نخليكم في امان الله dans une prochaine vidéo. السلام عليكم.